Шкул саккинченех алла пӗрремӗш професси илеҫҫӗ. Чӑваш Енре УПК-2 проект ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Вӗренӳпе производство класӗсене шкулсенче, колледжсенче, техникумсенче, аслӑ шкулсемпе предприятисенче уҫнӑ. Кирлӗ специальноҫпа пӗлӳ илсен ачасем ӗҫ тупма та пултараҫҫӗ. Кӳкеҫре вырнаҫнӑ Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗ ҫулталӑк ҫапла ӗҫлет. Унта машин пӑхса тӑракан, юсакан слесарь профессине алла илме пулать. Кӳкеҫри пӗрремӗш шкулти саккӑрмӗш класра вӗренекен Семен Романовшӑн ҫак ӗҫ ют мар. Ашшӗ тимӗр утне юсанӑ чухне айккинчен пӑхса тӑмасть вӑл. Анчах та чӑн-чӑн арҫын профессине тарӑннӑн вӗренес тенӗ. Малашне хӑйӗн мастерскойне уҫас шухӑшӗ те пур. Ҫак професси питӗ кирлӗ, вӑл лайӑх. Аграрипе технологи техникумӗнче УПК 21 проекта пӗлтӗр пурнӑҫлама пикеннӗ. Машинсене пӑхса тӑмалли, юсамалли мастерскоя вӗренӳ наци проекчӗн гранчӗпе йӗркеленӗ. Вӗренме кирли пӗтӗмпе пур. Кунта, сӑмахран, двигателе салатса пуҫтараҫҫӗ, тепӗр тӗлте кӑлтӑк ӑҫтан тухнине тӗпчеҫҫӗ. Шкул ачисем пулас профессине хӑйсем суйлаҫҫӗ. Ку вӗренӳ учрежденийӗнче пӗрремӗш шкул тата Кӳкеҫри лицей ачисем пӗлӳ илеҫҫӗ. Ҫак техникумра студентсем маттур ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Маттур ачисене эпир суйласа илтӗмӗр хамӑр патне, хамӑр ӗҫе ӗҫлеҫҫӗ. Малтан практикӑра пулчӗҫ, халь ӗҫлеме йышӑнтӑмӑр вӗсене. Ӗҫлеҫҫӗ. Следствӑсем хальхи пурнӑҫра яланах кирлӗ пулнӑ. Халь нумайӑшӗ ӗҫлесшӗн мар. Ҫынсем ҫитменнипе ҫак техникум ӗҫлеме хӑнӑхтарать ҫынсене. Кӑҫал техникумпа Дорискан предприяти килӗшӳ тунӑ. Ҫулталӑк вӗренсессӗн машинӑна вӗсем полностью вӗренсе ҫитеҫҫӗ. Вӗренсе пӗтерсен свидетельство слесарь алла илеҫҫӗ. Тӑххӑрмӗш класс аттестачӗпе пӗрле пӗрремӗш профессине професси пулать вӗсен. Малалла вӗсем куна хоть хӑйсен килӗнче автомашинӑпа юсама пултараҫҫӗ или уже ӗҫлеме те, ку профессипе ӗҫлеме те кайма пултараҫҫӗ. Проект пирӗн республикӑра аталансах пырать. Унпа килӗшӳллӗн паянхи кун 144 класс ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Вӑл шутра 62 агротехнологи, 31 инженери, 24 психологипе педагогика, 16 медицина тата 11 ай ти-класс. Регионти вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак ӗҫӗн кӑтартӑвӗсем аван. Проект малашне пысӑк квалификациллӗ специалистсене хатӗрлеме май памалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталья Егорова, Виктор Степанов.